rau qhov no, thaum kws yuav tso li cas li tes qhov no peb yeej has tes qha rau nej kuas mej txawj mej tso kuas yog no na. Tes qhov dlaim sau thib ib no no tes yog dlaim no yog dlaim visa na. Visa no no tes yog dlaim thiam quốc tế, ho yog dlaim ib yam li dlaim nab pas no tes dlaim nyob hauv qab ceg no no tes nws yog thiam nội địa xwb. Dlaim thiam nội địa no xwb no tes cov no peb cov thawj coj twb has no ntau lawm. Tes yog dlaim thiam quốc tế no tes dlaim no nws mus txug hov twg no los nws tsuas nyiag tau hov ntawd. Tab sis mas dlaim no tam sim no no tes peb tsuas yog npaaj dlaim visa no no tes peb tsuas yog npaaj coj lug moog rua suav dlawg has kuas suav dlawg npaaj es thaum kws lub nab nyiaj tawm tuaj lawm no tes them nyiaj mus rua zag thib ob no tes kom peb txhua txhua tug suav dlawg nyiag them nyiag. Es yog has tas koj yog tug tsi txawj them no los kom peb txhua tug cov kws paub them lawm, peb ho paab koj them es kuas them tau sai es kuas txhua tug nyiag them tau sai rua nyiag kuas leej twg tub tau ua ntej es leej twg tub tau ua ntej no tes suav dlawg txhaj le yuav tau sai no. Muab has rua peb txhua tug kuas suav dlawg npaaj. Yog tas mej cov kws yog tsi txawj ntawv le ho tsi paub le, ho npaaj tsi tau es yog muaj tuab dlaim thiam kws yog dlaim nab pas hauv no xwb, thiam nội địa kws hauv yus lub teb chaws xwb no los kuas mej xob poob sab na, xob poob sab es suav dlawg tsi xob nyav sab txug qhov no hab. Ho yog cov kws txawj ntawv es ho ua tau no los mej siv zog ua rua kuas tau ntau los yam zoo no na. Tes muab has rua peb suav dlawg, thaum kws yog peb lub nab nyiaj qhib es tawm tuaj lawm no tes peb yuav tau tso lub ngân hàng nws muaj zwm lub, tawm lub kws yog ngân hàng no tes peb yuav zwm lub ngân hàng rua huv lub ngân hàng hov no tes tej zag yog lub kws cov thawj coj kws saab Meskas has no mas puab has txug has tas lub bank account na, bank account hab kws yog thab nas khas no tes nuav nws yog tus tài khoản los yog tus tài khoản, số tài khoản hab kws yog lub ngân hàng xwb na. Tes has rua peb saab teb chaws Nyab Laj no rua kuas peb kuas mej nkaag sab li ntawd no tes kuas peb to taub txug tas ob qhov no tes has rua mej txij li nuav moog rua yaav tod no tes ze ze rua lub sij hawm kws peb yuav cheem tsum yuav lug siv rua cov nuav lawm no tes kuas mej txhua tug npaaj na, npaaj rua kuas muaj es mus txug thaum kws peb lug siv txhaj le siv tau no tes kuv muab kev coj lug has rua peb li no xwb, ua tsaug rov qab muab tso rua tus coj. Ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau kws taab kuv lug has kuv qhov lawm ces kuv nov qaab has ob peb lus lawm. Qhov kws peb, mej tub nov tas peb tub has yaav taag lus hab yom, tab sis mas muaj ib txha tsi to taub no ces peb txhaj le tas yog ntawd no ces peb ho rov qab muab has dlua na. Qhov kws peb has lug txug tas qhov ua visa, qhov visa hov ntawd no mas, es them nyaj hov ntawd no mas nws tsi yog tas peb tsi xaav paab os, tab sis mas xaav kom peb to taub has tas kws tej lub teb chaws nyag muaj nyag txuj kev cai tswj na. Ces yog le hov no ces muab piv txwv tas ntsuab zoo yom, es taag nrho cov, taag nrho cov tswv kws nyob Nyab Laj teb xaa nyaj tuaj rua ntsuab zoo xwb ces ib zag no ntau lawm no ces tom lub thab nas khas los thab nas khas ces ntsuab zoo tub has los, los lub npeej na, nws yuav tuaj nug ntsuab zoo ces tsi taag le ntawd lauj, ces los tsev tso nom tso tswv, nom tswv tuaj xwj yawg hab. Ces qhov no ces peb tsi xaav kuas ua le nuav hab. Qhov thib ob tuaj no ces kws tej zag ntsuab zoo dlaim hov no mas nws tsuas them tau le kws peb plaub tug tuaj ib nub xwb. Ces yog tas muab tas 10 tug no mas yom, muab tas 10 tug xwb ces tseem tshuav ntau ntau tug ces them tsi tau lawm. Ces qhov thib peb thib plaub tuaj lawm no ces yog tas ntsuab zoo them 10 tug hov es kws tshuav le kws peb tug mus tsi tau na puas yog? Ces yuav le caag thov ces ntsuab zoo tau tshu ntsuab zoo nab tsho coj los them rua cov hov lawm hab no ces qhov no ua kuas peb mus es kws tas le taab ntsuab zoo hab, yog leej twg txawj lawm no los qhov mus ua rua hab es nws ho paab them le ib ob tug ces ib leeg tuaj le kws ob peb tug lawm no ces sib zog rua suav dlawg lawm na. Ces qhov no qhov kws peb lug mus sim thaam nuav es kuas suav dlawg sim paab, sim paab nuav. Ces qhov no qhov lub hom phaj na. Ces kuv muab has nuav kuas peb to taub zog me ntsis hab ib qho no ces le taab kuas tsi tau meej tab sis mas vim tas suav dlawg tsi to taub ces tej tug no ces puab has tas peb xuas visa them tau hab yuav tshu tau nyaj lug ntawm lub wallet lug tab sis mas raws le cov thawj coj Amelikas no ces ua tsi tau le hov no na. Ua tsi tau le hov, yuav tsum yog tus bank account xwb, rua qhov dlaim visa hov ntawd no mas mej moog apply ces puab muaj ib pob nyaj rua mej siv lawm os. Ces mej puab muaj ib pob nyaj rua mej siv lawm ces tsi yog lub tuam txhaab yuav muab ruaj rua mej, yog dlaim npav, dlaim khoj hov ntawd xwb. Raws le peb paub nyob rua teb chaws Amelikas nuav no na. Ces qhov nuav ces peb txhaj tas yuav kuas muab thaam kuas meej rua suav dlawg, es kuas suav dlawg to taub meej meej has tas thaum peb moog zwm rua huv lawm tsi yog dlaim Visa card los dlaim Mastercard, dlaim credit card ntawd, yog tug bank account no na. Ces puas taab hov ntawd ces cov nyob Nyab Laj teb ces bank account no ces yog tug kws dlaab tsi ntsuab zoo has hov no na. Ces qhov no kuv muab has me ntsis ua kom peb to taub, suav dlawg tsi txhob xaav tas ua cas cov thawj coj hov naj nub has naj nub has qhov, tab sis qhov no yog qhov tseem tseem ceeb es peb npaaj moog rua lub theem tom ntej nuav no, peb npaaj mej moog rua lub theem tom ntej nuav no na, has meej meej nuav. Ok, ces dlhau li no moog lawm no ces kws mej cov kws nyob Thaib teb na, mej cov Thaib teb kuas mej noog tub quas zoo os, yog mej tuaj rua huv nuav ces kuv tso rua Eric lug moog has na, es kuas mej noog tub quas zoo, kuas mej txhaj le paub meej meej has tas yog le ne peb, ces Eric yuav has le kws ntsuab zoo has hab has le kuv has le txooj suav has xwb os, tab sis mas kuas mej noog tub quas zoo na. Ces tso rua koj Eric. Ok, ces ua tsaug ntau koj muab lub sij hawm rua kuv has. Kuv thov txim kuv qhib tsis laib koob rua mej pum kuv tab sis kuv has le nuav tso nyaj mej hnov kuv zoo nqam. Tau kawg, tsis xob nyuaj siab. Ok, ntawm NDA na, yog has tas peb cov nyob rau Thaib teb yog tias thaum nej mus qhib nej lub website na, es nws tawm ib daim ntawv los ces nej yuav tsum tau sign daim ntawv no yog daim NDA os. Ces yog nej tsis sign daim ntawv ntawd no ces nej nkag tsis tau rau nej lub website na. Ces daim ntawv ntawd no ces nej yuav tsum sign ชื่อ นามสกุลของตัวเองให้หมดนะ khian sign teem teem rau yus lub npe os. Txhob sau ib ob tug ntawd lawv tsis kam na, los yog khian ob peb kab lawv tsis kam os. Yuav tsum sau kom yus lub, Hmoob hais tias xyeem yus lub npe kom puv npo rau na. Hais tau tias tag nrho koj lub npe kom meej meej nyob hauv na. Es yog tias koj mus qhib es nws tsis pom daim ntawv no tawm los no ces txhais tau tias koj daim NDA nws pham lawm na. Koj tsis laib sign lawm ces koj cia li nkag mus ua hauv koj lub website, koj yuav ua dab tsi los nyob ntawm koj. Ok, ces yog ib qho ntxiv yog tias daim NDA no yog koj tsis sign no ces koj tsis sign rau no ces koj yuav tsis tau txais cov tuab neeg es tuam txhab nrhiav rau koj los yog cov nyiaj tuam txhab muab pub rau koj. Tsis tas li ntawd xwb, daim NDA no mas peb txhua tus leej twg mus qhib nws lub website es tawm na, koj yuav tsum tau sign ua ntej lub as thiv naj na. Yog dhau as thiv naj lawm ces lawv kaw lawm os, ces koj sign tsis tau lawm thiab koj txais tsis tau nim no cov neeg uas tuam txhab nrhiav rau koj los yog thiab cov nyiaj pub dawb rau koj lawm. Ces peb txhua leej txhua tus yuav tsum mus qhib peb lub website es sign daim ntawv NDA no ua ntej as thiv naj na. Dhau li ntawd los mus rau ntawm daim profile os, yog nej mus nkag nej qhov profile ces nej yuav tsum tuam xom nej cov qhauj mus ntawm nej qhov uas profile ntawd na, kom nws zoo tib yam nkaus los yog thum tooj zoo kiag li nej daim ntawv uas npam ID ntawm nej na. Nej daim, peb daim npam ID zoo li cas ces kom peb cov qhauj mus nyob rau hauv peb qhov profile ntawd thooj kiag li peb daim ID os. Tsis tas li ntawd thiab ib qho peb yuav tsum mus kho yog peb tus xov tooj na es yog nej muab sau 66 ntxiv tom hauv ntej los piv txwv li hais tias 668123456 no na, ces peb yuav tsum muab qhov 66 ntawd tshem tawm os, es peb tsis yuav tus 66 lawm, peb tsis sau hais tias 0891234567 no xwb na, es tsis muaj lub tus 66 ua ntej lawm na. Sau kiag peb tus xov tooj hauv peb Thaib teb rau xwb na. Txuas ntxiv ntawd mus yog rau qhov ntawm tias KYC los yog yus yuav tsum paub yus cov lub qhab no na yom. Qhov no los yus cov qhauj mus ntawm yus cov lub qhab ntawd es txhua txhua leej os, nws cov qhauj mus nyob rau ntawd nws yuav tsum thooj kiag li cov qhauj mus uas nyob ntawm koj qhov profile thiab koj tus pas ntsis thas nas khas na. Cov qhauj mus tag nrho no yuav tsum thooj li cov qhauj mus es koj muab xa nyob hauv tuam txhab OnPassive na. Lwm hnub lawv xa ntaub xa ntawv xa nyiaj txog koj los thiaj sib thooj os. Tsis yog hais tias kuv lub npe nyob hauv kuv daim npam pas cas tuas nws txawv kuv lub npe nyob hauv tuam txhab OnPassive ces tsis laib. Los yog kuv tus mais lej thij npam pas cas tuas pas cas tshun khoov kuv li npam na, nyob tom no txawv daim nyob hauv OnPassive ces tsis tau thiab na. Yuav tsum sib thooj os, yuav tsum เหมือนกัน lawm, qhauj mus tooj troos kas tub yam. Txuas ntxiv mus rau qhov tias yog qhib thas nas khas los yog pawm pas ntsis thas nas khas ne, cov ntaub ntawv kws nej yuav mus pawm pas ntsis thas nas khas tau yog daim npam pas cas tuas pas cas tshun los yog daim npam mais lej 0. los yog daim npam es, lawv hais tias daim npam es qho dees los dab tsi ntawd na. Tsuas yog nej muaj peb hom no ces nej mus qhib tau npas ntsis tha na khas, txhua txhua lub npas ntsis tha na khas qhib tau tag nrho. Ces nej qhib ntawd no ces lawv yuav tsum nug, nej mus qhib ces nej mus pawm npas ntsis om xab thuab thuaj pais khoom pas thib thais na, dai mus. Ces lawv yeej yuav qee xoom maj mas lawv cov tha na khas yeej yuav nug nej hais tias nej puas yuav npam ATM no na. Ces nej yuav los no ces li thib pham los kuv qhib mas yog 300 npam xwb, tiam sis tam sim no tsis paub tias nce los tseem nyob qhov qub. Ces nej ua li kuv twb hais rau peb ntau ntau zaus lawm, koj tso hauv koj tus npas ntsis ntawd koj tso 500 npam los yog 1000 npam xwb los yeej ok rau koj lawm. Ces lawv nug tias koj puas yuav daim npam ATM ces koj hais tias yuav, ces lawv yuav muab qee lub tha